Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pecinta HDFM, jangan kada ingatlah dengarkan program siar kami di program Nuansa Etnis Kalimantan Selatan hanya di 94,1 FM. dan Tabe selamat limunalatai, tambah sujud karenen malempang. Adil katalino, bercuramin kasuraga, basengat kajubata. Harus, pecinta hadue hong kue bewe, ela dia bingat, hining tarus, program acara Nuansa Etnis Kalimantan Tengah. Ingawal bulan, barang pukul hanya sampai dengan pukul 10, hanjewu naharep bentuk adau. Melai frekuensi Jalatian 4,IJ Radio H2FM Radio Ulu Pulang Pisau. Jam 24,1 MHz H2FM Radio Informasi dan Hiburan. Dari Jalan Darung Bawang kilometer 13 Pulang Pisau, inilah 94,1 FM Radio Informasi dan Hiburan. Rakai ulun jadinya, sakit banar barangnya. Tuhuk ulun bajuan, orang jua dapatnya. Bujur ulun kada punas, cat nun jarang dibalas. Dasar memberi maras. Jaka pangkawah cinta nang ada, ian tarima haja. Mulanya baik ke baik saja. Kadada nang maubahnya. Tapi tak rasa pina balai. Telepon, ulun DM, ulun WA lambat responnya. Bacidu pian di kejauhan, bajalan balgandeng tangan, kada pansing lapasan. Rakai ulun jadinya, sakit panar barangnya. Tuhuk ulun bajuang, orang jua dapatnya. Bujur lun kada bungas, cat lun jarang dibalas. Dasar memberi maras. Jaka pangkawah cinta nang ada, ian tarima haja. Sing lapasan. Rakai ulun jadinya, sakit banar barangnya. Tuhuk ulun bajuang, orang jua dapatnya. Bujur ulun kada punas,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap ulang Wawan Ulun Ridan di program Nuansa Etnis Kalimantan Selatan di Radio H2FM, radionya orang pulang pisau. Ya, di kesempatan nang berbahagia ini, Ridan harap pecinta H2 Berataan yang lagi mendengarkan siaran kami ini juga berbahagia juga, tidak kurang satu apapun. Ya, selama kurang lebih 1 jam Kaina Ridan akan coba ulayakan dundang-dundang Banjar, koleksi terbaik H2FM versi Kalimantan Selatan inilah, yang pastinya yang sudah buhan pian dan damani. Yang cinta. Ya, program Nuansa Etnis Kalimantan Selatan ini kita dengarkan di kanal YouTube H2FM Official nih lah. Yang mana ini merupakan alternatif atau solusi dari kami nih lah, dengan vakumnya radio H2FM di frekuensi konvensional. Dan pecinta H2, 1 buah dundang sudah kita ulayakan nih lah. Ada Tommy Keganangan ya lah, ada kawan tadi betakun ya lah, rami lah lagunya ini jadi Deni Caknan gak jadi, Deni Caknan juga, Deni Caknan versi Banjar ya lah. Judulnya Rakai ya. Rakai itu dalam istilah Banjar tuh apa ya lah, namun dibahasakan ke lagu dangdut tuh pecah 1000 aja. Namun Rakai itu kawa jadi buliki begamatan, tapi kada kawa membuliki seperti semula ya. Ya, kesembuhan pian yang hari ini lagi bagagawian sambil mendengarkan lagu ini, Ridan harap kadada satu aral sedikit pun yang bisa mengganggu pun. Kalau seandainya ada kesulitannya, itu ngarannya dinamika gawian. Pasti setiap kesulitan yang ada akan bisa ditanggulangi lah. Ya, imbah ini Ridan akan balik lagi nih lah dengan menyuguhkan informasi-informasi ataupun juga segmen-segmen menarik nih terkait dengan nuansa etnis. Lamun biasanya di konvensional kita berpandai dengan Aceh Minor mengundang partisipasi babuhan pian. Nah, mun babuhan pian hendak komen bisa juga nih lah share di atau komen video ini inggih. Dan juga Ridan akan apa ya lah cocoknya nih lah, kesan bahas apa kita ini lah, bahas makanan aja ya lo inggih. Lapar solusinya adalah makan ya. Ya, gasan yang bungas-bungas ada si bungas hati. Selamat mendengarkan. Kesan aku malamar adingku sayang ku si bungas hati. Cari duit kesan aku meminang ading, duit tujuran kawannya si pananali. Coba pang ading berjanji, kada ubah niat di hati. Kita berdua ikat janji, di palaminan kita duduk ke batatai. Tabung duit kesan aku malamar ading, adingku sayang ku si bungas hati.
sayang ku si bungas hati. Iya, pecinta H2 nang lagi buan pian dengarkan nih ada si bungas hati. Ada salah mun bae si bungas rupa ya lah. Tapi yang bae si bungas hati wan bungas rupa mah ai. Surga dunia jadi ampuninya. Ya, kesan buan pen yang lagi bagawian, selamat bagawian. Mudah-mudahan apa yang buan pen gawi akan berbuah hasil dan kerada halangan yang berarti inilah. Nggih, pada kesempatan hari ini Ridan akan coba bahas nih lah mengenai makanan-makanan legendaris, makanan khas Kalimantan Selatan. Orang Banjar jarlah nggih. Ya, pecinta H2 langsung aja ya lo. Kita ke soto Banjar. Hati kita berdua maikat janji di Palanginan kita duduk ke batatai. Iya, soto Banjar nang asli pasti inilah banyak terdiri dari banyak isian. Kada hanya miun lawan ayam aja ya, tapi juga ada intalu bejarang, imbatu taburan bawang goreng, lawan juga apa nih lah, perkedel ya lo, enggih. Ayam yang digunakan biasanya tuh ada ayam kampung pecinta H2. Ini selain mihun, wanjo hintalu, ada perkedelnya tuh ada perkedel Jawa, juga perkedel kentang nih lah. Amun biasanya soto Banjar nih paling rancak dihidangkan lawan nasi putihnya. Beda amun yang sebujurnya lah. Itu penyajiannya lawan lontong atau ketupat nih. Nggih, karena pembahasan kita mengenai lontong atau ketupat nih agak sedikit berbeda pecinta H2 lah. Amun kita ke Jawa lah, ke belahan Indonesia yang lainnya, lontong itu adalah nasi yang dilambikakan. Namun kita di sini lontong itu jenis makanan lain ya lo. Nah, biasanya seharga semangkuk soto Banjar nih biasanya kisarannya antara 15 sampai 20 ribuan ya, tergantung porsi juga apa nih ngarannya daerahnya masing-masing kita adalah. Lah, namun Ridan nih paling rancak memakan soto Banjar ini dalam bentuk mie instan nih loh. Pernah suatu ketika waktu itu Ridan di Jawa rasanya nih lah, tepatnya di kota Solo, Jawa Tengah. Rasanya dandaman, rasanya makan makanan Kalimantan. Dandaman rasanya lawan soto Banjarnya. Sekali ya ke warung apa nih, warung kayak warung betenda kayak itu yang berjual mie bokohop, segala kopi. Sekalinya di situ kedada soto Banjar. Nyata aja di sana Jawa ya lo, sana ada soto Solo Manarai. Yang mana rata-rata soto di sana tuh ada taburan koyanya, lawan juga harus apa nih ngarannya, kada jopang harus ya lo. Cuma selalu ada kecambahnya. Kayak tupang, jatuhnya kayak lomongan ya lo. Nah, yang kedua pecinta H2 setelah soto Banjar tadi ada dodol. Namun di Garut terkenal dengan produksi dodolnya, kada kalah juga lawan di kandangan nih lah, ada dodol kandangan. Paling rancak banar kita dapati dodol kandangan nih ada mobil Kijang lah mereknya ya lo, Ridan sambatnya ngarannya.
batoa ba mik ganal kayak itu nyanyi lagu India aja. Dodol kandangan ya. Ya, dodol ini khas Banar pecinta hadoala, besi rasa nang manis luar biasa. Namun kita ke kandangan pasti identik dengan dodol. Kayak jauh mau kita singgah atau tulakan kemana-mana, oleh-olehnya namun singgah di kandangan pasti hajo dodol. Ya ada beberapa jenis makanan lainnya yang ada di daftar baca kita saat ini di meja siar nih lah. Dan mulaikan satu buah dundang terlebih dahulu nih lah. Yang tuhuk bahinip, tuhuk sunyi, ada takajut rami. Lantaran inya banyak duitnya.
Iya, pecinta dua ada Takajut Rami Jarlah saat ini sudah membawakan kita ke pertengahan waktu nih lah. Gasan Buhan Pian yang hari ini berulang tahun, selamat ulang tahun, semoga panjang umur. Apa yang Buhan Pian kehendaki, apa yang Buhan Pian doakan, apa yang Buhan Pian harapkan, mudah-mudahan dikabulkan, dijauhi dari segala bentuk ketidakbaikan, dan dimudahkan dalam segala urusannya. Ya, masih dalam bahasan kita apa tadi yuk? Mengenai makanan khas Kalimantan Selatan. Setelah tadi ada dodol kandangan wanjua soto Banjar. Imbah tuh ada sayur kambang tigarun ya lah. Ini jujur Ridan gak ada suah nih. Ya, pada zaman dahulu nih pecinta H2 Babuhan Banjar dan sekitarnya K7 Banar nih ngarannya. Memakan nasi, lauk, on lalapan sayur. Ada banyak makanan macam sayur yang biasa dipilih kayak daun jawau, tarung nilah, tarung bebanam. Imbah tuh ada timun. Nah, ini ada juga kambang tigarun nih salah satunya lah. Kambang tigarun adalah tanaman sayur yang bagian kambangnya paling banyak dipakai gasan lalapan. Meskipun banyak disukai oleh Babuhan Banjar nih lah, sayuran ini termasuk tanaman musiman pecinta H2. Jadi kada bisa nangkaya daun jawau nih lah, limbah dipita patah, tumbuh ulang, tanpa patah, tumbuh ulang, kada kayak itulah. Tapi ini kayaknya harus musiman aja, yang apa nih keberadaannya kada selalu ada di setiap waktu. Nah, kambang tigarun ini yang hendak diolah nih harus yang kita pilih yang harus mengambang kambangnya nih lah. Dan perlu kita ketahui juga tanaman kambang tigarun ini baisi rasa yang sedikit pahit. Sedikit pahit pecinta H2 lah. Jadi kambang tigarun ini kita harus santapnya masuk dalam kategori penyuka makanan pahit. Nah, kayak papare, nah kayak daun apa nih namanya, daun kastela ya, pahit-pahit kayak itu nggih. Ya, kambang tigarun atau buhan kita menyambat nih jaruk tigarun jarlah, dijadikan lalapan dan harus direndam dahulu selama beberapa hari. Mungkin sudah 3-4 hari direndam, biasanya anyar kambang tigarun ini sudah bisa dinikmati dengan cacapan sambal atau juga cacapan asam. Nah, pada cacapan asam, bahasan kita ke berikutnya ada cacapan asam. Nah, cacapan asam nih banyak asamnya ya pecinta H2 lah. Bisa asam kamal yang hendak kadang alih dicari lah, asam kamal atau juga asam buah. Ada juga asam ramania, tapi yang paling umum itu ada cacapan asam, cacapan limau, dan cacapan buah mangga anum nih lah, titikan. Jadi apa jerurang encer lior. Imbah tuh namun di Indonesia kan apa yuk cacapan asam nih lah, lebih kepada kayak acar ada jual lah, tapi lain acar sebujurnya ya lo. Sambal tuh biasanya lebih padat, beda dengan cacapan asam yang justru lebih cair karena komposisi banyunya nih rada sedikit bening lah. Kada kayak habang-habang kayak sambal. Cacapan asam itu terbuat dari buah asam, macam-macam asamnya. Tadi lah bisa asam limau, jeridan tadi bisa asam buah mangga atau juga asam kamal. Itu kita pakai yang buah asam anumnya gitu, mangga anumnya lah. Ada asam yang diproses dengan cara dicancang. Karena proses makanan yang juga cacapan asam oleh orang Banjar nih. Sementara arti cacapan tuh merujuk pada penyajian yang dicacap. Jar Abah Ridan dahulu tuh dicacap tuh supaya kada tapi
haran. Jadi sedikit-sedikit aja oleh nyaman ya lo. Ya, jadi cacapan itu terbuat dari mangga anum, imbah tu dihiris bawang, pakai lombok 2-3 biji, banyu hangat secukupnya, uyah peksin secukupnya, dirasa-rasa dan disajikan selagi hangat pastinya lumai. Lawan nasi panas, lawan ikan kering sesapat mah Sudah pang sebujurnya dan makan tapi lapar pulang. Inggih. Imbah tuh buah-buahan yang menjadi asamnya tuh bisa jadi mangga anum, nah bisa galimbing tunjuk, binjai atau juara mania. Jadi paduan rasanya ini antara asam, gurih, wan jua padas. Ya, Ridan melayakan satu buah dundang dahulu ya bagi kita yang ada di kampung. Semoga ini menjadi perwakilan kesan kita semua bahwa kita harus tetap semangat. Ada nasib di kampung. Nasib ulun susah meniti hari, berusaha di kampung kada kawa mencukupi. Ngalih benar ngalih mengumpulkan, tulak cari sehari habis makan sehari. Nasib di kampung. Baju nang dipakai apik maapiki, takut kada kawa mengganti. Ulihan bagawi cukup gasan makan, aduhai sakit rasa tak siksa diri. Jangankan harta atau duit, hidup sugi itu palingan mimpi. Ngalih benar ngalih mengumpulkan, tulak cari sehari habis makan sehari. Nasib di kampung. Baju nang dipakai apik maapiki, ulun takut kada kawa mengganti. Ulihan bagawi cukup laksanakan, aduhai sakit rasa tak siksa diri. Jangankan harta atau duit, hidup sugi itu palingan mimpi. Nasib ulun susah meniti hari, berusaha di kampung kada kawa mencukupi. Ngalih benar ngalih mengumpulkan, tulak cari sehari habis makan sehari.
nasib di kampung. H2FM, radionya orang Cirebon Pisau. I love Mega Mix FM. Iya, pecinta H2 dan nasib di kampung Jerlah, sudah ada kerasaan lah, kita sudah separuh perjalanan. Selamat mendengarkan bagi Buan Pian yang kesempatan ini hanya mendengarkan 94,1 MHz H2FM di kanal YouTube kita. Ya, mudah-mudahan dengan hadirnya kanal YouTube ini bisa setidaknya sedikit mengobati rasa dandaman Buan Pian terhadap suara radio. Ya, masih dalam bahasan kita mengenai makanan khas Kalimantan Selatan lah. Sesuai dengan program kita yaitu nuansa etnis Kalimantan Selatan versi Banjar. Habis makan sehari. Ya, jenis makanan khas Kalimantan Selatan selanjutnya ada bubur baayak, pecinta H2. Bubur baayak bisa kita definisikan sebagai makanan tradisional khas Kalimantan Selatan yang menjadi warisan kuliner turun temurun ya. Bubur tradisional ini berisi warna coklat dengan paduan rasa manis wan gurih. Bubur baayak nih diulah dari campuran galapung baras, galapung gandum, batu santan, gula abang, uyah sedikit, dan banyu. Adonan bubur baayak berbentuk kayak butiran-butiran yang diproses dengan cara disaring sambil diayak-ayak sampai adonannya kalis jar. Ini penjual bubur baayak nih paling banyak kita dapatkan di Kota Pulang Pisau nih lah. Namun ada apa nih ya lah, di sore-sore hari biasanya online, wah ini yang banyak lah. Namun hari-hari yang paling umum biasanya diadakan itu pas bulan puasa ini. Ya, karena pembuatannya ini agak sedikit mudah nih pecinta. Gagasan yang menukar menikmati semangkuk bubur baayak mengeluarkan duit paling kada dari 5.000 sampai 10.000, cukup murah nih lah, cukup terjangkau. Bubur baayak sendiri biasanya dijadikan sarapan lah. Atau juga gasan cemilan imbah bangun guring siang, nyandak di kulkas nyaman jar. Yang biasanya berselamatan, basunat kah, atau tampung tawar kah, tampung tawar sepeda motor hanyar kah, ya. Itu biasanya bubur baayak jadi primadona lah. Imbah tu juga ada, selain dodol tadi kendangan terkenal dengan katupatnya. Aduhai sakit rasa siksa diri. Ya, ketupat kandangan yaitu salah satu makanan khas Kalimantan Selatan juga yang berasal dari daerah Kandangan. Ya, ketupat kandangan tuh hampir sama kayak ketupat pada umumnya yang terbuat dari bahan baku baras. Sedangkan perbedaannya dengan ketupat lain yaitu dengan menggunakan iwak haruan sebagai menu pelengkap di dalam setiap porsi ketupat. Iwak haruan atau buah ya umum ngarannya gabus itu digunakan kada diolah dengan cara digoreng pecinta H2, melainkan dimasak wan santan yang dimasak lawas nih lah dengan santan, jadi menghasilkan kuah nang gurih. Nah, kuahnya tuh kena akan disiram ke potongan ketupat-ketupat yang dicancang tadi. Ketupat kandangan bisa dimakan di besukan nih lah nyamannya ini. Sebagai tambahan, selain ada iwak haruannya, biasanya ketupat kandangannya disajikan dengan iwak lainnya nih. Ada taburan bawang meniti hari berusaha di
kampung. Imbah ke tempat kandangan ada lamang pecinta H2. Ini banyak benar di Pal 10 nih lah, enggih, pegiat lamang. Biasanya berjualan di rumah makan Cendilaras itu, di rumah makan Ani juga ya. Atau di Pasar Tungking biasanya ada juga ya lo, enggih. Masih dengan lakatan-lakatan minanya nih lah. Sehari nasib di kampung. Saat ini ada lamang, mungkin dari ibuan kita sudah ada yang tahu nih lah, atau suah mendengar ngarannya lamang ya. Ya, lamang nih banyak dan hampir ada di setiap penjuru Nusantara nih lah. Bahkan di luar negeri kayak Malaysia gitu, ada juga pinanya nih lah. Cuman mungkin pengolahan atau cita rasanya baik si cita rasa nang masing-masing. Ya, lamang merupakan makanan khas Kalimantan Selatan juga nih lah, yang dimasak dalam ruas paring. Ya, lamang biasanya bisa dihidangkan dengan sambal sate. Cukup pesan makan. Aduhai Ya, dari beberapa bumbu kayak kacang Cina atau kacang tanah lah, batu kaminting, lombok habang. Penyajiannya tuh dilakukan di atas piring atau jauh mangkuk, tergantung selera aja nih lah. Limbah lamang dihiris, limbah itu diguyur bumbu sate, selanjutnya ditambahi hintalu itik mahai. Ya, lamang berisi rasa yang gurih dan lakatannya tuh kada lihat kayak lamang di daerah lain. Ya, ada beberapa jenis makanan lainnya pecinta H2. Kita akan coba hadirkan ada atang balain. Selamat menonton. Kada nyaman-nyaman, bini sugih di hulu di hilir di pandiluan.
di rumah bagawi tak salah baranai tak salah ulun kaya apa ulun saya apa buli sayang lawan bini dia ulun sakit hati umay nang kaya apa mujur haja ulun susah kawin gin maharnya cinta kumpul mintuha bujai tapi akan balain Atang Balain dari Saipul Anwar nih lah. Ada sebuah istilah nih lah, gasan kita nang hanyar berumah tangga tapi kada hendak umpat makan wan kuitan. Boleh aja di sarumah tapi atang balain, dapur balain ya lah. Makan balain gitu. Ya kayak itu pang ngarnya kehidupan pecinta H2 lah, di mana ada saatnya kita masih perlu kuitan, masih mengharapkan kuitan. Kalau sudah ada saat waktunya kita juga harus bisa lepas dari kuitan. Syukur-syukur bisa meringankan kuitan, apalagi sampai bisa menjadi harapan kuitan. Ya, mudah-mudahan kita berataan kawa membahagiakan kuitan. Paling kada sampai saat ini kita kada menyusahkan Tuhan Sidin ya Allah. orang miskin cinta ibarat harta orang Ya, selain Ridan yang mengisi di kanal YouTube H2FM Official ini, lainnya juga ada penyiar-penyiar lainnya nih lah yang mungkin bukan pian tahu juga nih lah. Ada Risa, ada Widya, ada juga Wulan. tapi berisi hati Ya, semoga dan hadirnya kanal YouTube neng ini bisa sedikit mengobati rasa dandaman buhan pian terhadap suara radio. Ya, pecinta H2 masih dalam bahasan kita mengenai makanan khas Kalimantan Selatan. Mbah tadi sudah ada beberapa yang sudah kita bahas. Kali ini ada kalang kala lah. Sampai ke pulang pisau nih lah masih menjadi khas juga pinanya nih lah. Jujur dan kada suah nih makan kalang kala, ujar nyaman jar nih lah. Ya, kalang kala adalah makanan bakuah nih lah, sejenis sayuran yang bentuk penyajiannya sangat sederhana. Ya, meskipun makanan khas Kalimantan Selatan ini dianggap sebagai sayur, tapi bahan utama yang disajikan tuh adalah buah sekalinya pecinta H2 lah. Adapun buahnya tuh bangaran sama, yaitu kalang kala. Buah kalang kala berisi bentuk bulat, warnanya habang, pamu sudah masak dan banyak tumbuh di hutan dan sekitarnya di Kalimantan. Nah, buah kalang kala berisi daging yang lembut dan rasanya mirip kayak alpukat jar. Oh, kayak itu kah? Dan buah ini umumnya dimakan bain-bain kuah yang diberi uyah, diberi apa nih ngarannya, lombok. Meskipun ada juga yang kada memakai lombok nih lah, tergantung selera pembuatannya nih. Untuk kuahnya warna bening dan rasanya gurih. Kuahnya nih bisa kita taburi uyah tadi nih lah, lawan juga penyedap rasa atau peksin ya. Ya, sayur kalang kala ini bujur-bujur menjadi makanan dengan bentuk penyajian yang sangat simpel benar, sederhana. Ini biasanya sayur ini dimakan bayi wan iwak, sambal wan juan nasi. Mbah kalang kala pecinta H2 dan masih belum penasaran penyajian kalang kala, tapi melawan 3 run kayaknya cukup penasaran. Ada iwak samu pecinta H2 enggih. Main naguk liur tarus dan tadi nah. Iwak samu atau iwak basamu adalah makanan khas Kalimantan Selatan juga nih, yang memanfaatkan hasil laut berupa iwak yang disamu. Samu dalam bahasa Banjar berarti yaitu memproses mauyahi iwak, dibumbui dengan uyah, imbah tu wan baras yang disangrai, imbah tu ditumbuk kasar. Nah, iwak yang biasa dipilih gasan disamu bisa iwak haruan,
sasapat, saluang atau jua papuyuk. Iwak samu dimakan bayi-bayi nasi, pecita hadua sayur, sambal ataupun juga lauk atau iwak-iwak yang lainnya. Iwak samu yang dimakan harus digoreng, jangan mantah-mantah. Inggih, harus digoreng terlebih dahulu sampai masak. Imbah tuh rasa dari iwak samu ini yaitu masin-masin, bercampur gurih dan ada sensasi kriuknya yang bisa ditambahkan nih lah. Inggih pecita hadua. Nah, itu panghasnya nih lah orang Kalimantan kadang pada Kalimantan Selatan aja, tapi hampir semua Kalimantan pecita hadua yaitu penyajiannya nih kuat digaram atau diuyah nih lah. Dan pakai saya sedikit, nah semalam ada mendengar kisah ya. Ternyata penyakit-penyakit kita itu dilatar belakangi oleh kebudayaan kita, oleh suku atau ras tersendiri. Contoh nih lah, orang Jawa aja itu penyakit pada umumnya ini lebih penelitian lebih khusus nih kayaknya nih lah. Penyakit yang ada pada umumnya yaitu mah. Imbah tuh amun orang Dayak itu apa nih ngarannya? Hipertensi atau tekanan darah tinggi atau jantung ya. Imbah tuh amun Banjar itu diabetes atau gula nih lah. Karena apa? Karena ini lebih kepada apa nih ngarannya ya lah, kultur budaya pemakanannya, cara pengolahan makanannya. Namun Jawa tadi kenapa banyak mah, banyak gangguan di parut oleh banyak katudun yang padas-padas nih. Lombok sarabannya lombok menjadi nang padas banar. Ada level sekian jar lah, itu Jawa. Amun Banjar kenapa jadi diabetes jar? Ujar juga nih lah Ridani bapak juga nih mendengar kisah orang juga yang harus perlu ada uji medis yang teruji benar. Kenapa Banjar nih biasa diabetes? Karena sarabannya pakai gula, enggih. Sambalnya aja pakai gula. Sambalnya aja pakai sirup rasanya ya lo. Iya, meskipun gula yang dimaksudkan mungkin gasan lebih kepada menggurihi makanan apa cita hadwala, bukan untuk memanisakan lah. Tapi orang Banjar itu sarabannya pakai gula dan komposisinya lebih banyak pada umumnya adalah. Imbah tuh kenapa orang Dayak nih saraba banyak penyakitnya hipertensi atau tekanan darah tinggi itu saraba diuyah. Lihat ada iwak nyaman makan iwak, nyaman sedikit biar kawagesan kena diuyahi. Ada iwak karing, ada samu tadi ya lo, ada wadi, ada apa iwak bapaja jar macam-macam. Iwak nang mudah buruk aja gin diuyahi biar awet, biar kawagesan kena. Meskipun dengan rasa yang cukup berbeda pastinya nih lah kenanya. Imbah tuh makan durian nyaman diuyahi, dipermentasikan jadi tempuyak ya lo. Imbah tuh tiwadak nyaman. Nah, kulitnya nih kayaknya bisa dimanfaatkan jadi akan mandai, diuyahi ya lo, dipermentasikan, diburuki bahasanya ya lo, jadilah mandai. Nah, nih undang nyaman diburuki jadi acan sarabanya ya lo. Ya masih ada beberapa makanan khas Kalimantan Selatan lainnya pecinta H2, tapi imbah lagu nang satu ini.
supaya nyaman. Makan balauk mandai, hari-hari berkawan. Hidup istilah sakit, bagana di kampung. Tulak paisukan buli kamarian, mananam rajaki balon tantu bauli. Hari nan baganti datang disambung bulan, umur bertambah Tuhan, kau akan nasib berubah. Paling kawa basujud, paling kawa berdoa, minta diubahkan hidup supaya nyaman. Makan balauk mandai, hari-hari berkawan. Hidup istilah sakit, bagana di kampung. 94.1 MHz H2 FM, radio informasi dan hiburan. Iya, pecinta H2 satu buah dundang nih ada balauk mandai. Saat ini sudah bawakan kita menit 9 lepas dari jam 10 nih lah. Thank you. Ya, kada kerasaan kebersamaan kita sudah parak tuntung pecinta H2 lah. Dan masih ada beberapa bahasan kita nih lah mengenai makanan khas Kalimantan. Iya, ada tadi setelah di beberapa nih lah ada mandai juga yang Suawat Sidan Ridan bahas tadi lah. Ya, mandai ini terbuat dari daging kulit tiwadak yang dibuang durinya pasti nih lah. Dibasuh dahulu, batu diuyahi, direndam juga nih dalam toples tutupnya lah. Itu ada gangan asam banjar, iwaknya patin atau baung nih lah. Banyakannya nih lah. Ada gangan humbut, laksa, cacapan asam dan lain. Jadi dan harap dengan bahasan kita ini bisa menambah perbendaharaan pengetahuan pecinta H2 semakin banyak. Jadi dengan hadir H2 FM ini bisa menambah suasana informasi wanjua hiburan di ruang dengar pecinta H2 Berataan di kanal YouTube bisa semakin bervariatif. Ya, jangan kemana-mana pecinta H2, Mbah ini akan ada beberapa program lainnya yang pasti dipandu oleh kawan-kawan lainnya. Tetap didengarkan kanal YouTube kita, jangan kemana-mana Bang Pian. Mananam rajaki balon tantu bauli. Ya, dengan berakhirnya lagu ini maka kebersamaan kita di program Nuansa Etnis Kalimantan Selatan dan cukupkan sampai di sini. Terima kasih atas perhatian atensi dari pecinta H2 Berataan.
pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wayang ulun indah
Demikian satu rangkaian acara yang sudah Anda lewati, dan sesaat lagi Anda akan mendengarkan acara kami selanjutnya. Selamat mendengarkan.